Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, ring tengahing panglimbakan COVID-19 nasional, kauningin nincap ring tanggal 9 Agustus warsa 2022. Wilanganipun mawali mungguh kantos 6.000-an diri, risampun petang rahina nyihnayang panedunan. Ngeninin pasien padem kauningin kantun mungguh antuk dasan diri. Asapunika taler pawewehan pasien kenak COVID-19 durung nglangkungin wilangan kasus anyar. Wilanganipun mungguh ring 4.000-an diri, anutin data Kementerian Kesehatan nyihnayang panincapan kasus COVID-19 inggih punika 6.000-an diri, dadosnyane wilangan kumulatifipun langkungan 6 yutaan diri. Selanturnyane ngeninin pasien kenak wenten langkungan 4.000-an diri. Raris pasien padem maweweh 700 diri, dadosnyane wilangan kumulatifipun langkungan 118.000-an diri. Lianan punika, pasien COVID-19 sane kantun kawarat kauningin langkungan 50.000-an diri miwah suspek wenten langkungan 7.000-an diri. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.